E le alofa o Iesu na ma talu i tanei e o la iau le fagota e le mataua lea. Ia, faafeiloai i lenei taimi o le afiafi i le faafogafoga tapuai a si o tatou atunuu. Ia, po o fea lava ua e maua mai ai lenei talanoaga, ia e faafeiloai atu i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, fai ona taitai saogalemu mai lo outou soifua, ia ma sou nei ola faatauvaa. Ia, ae le gata foi i lea, ia, lea ua i Samoa nei lea ua 15 minute tea i le itula e 6, ia ma e i ai le talitonuga, ia ua lamalama faaiu foi lenei foi Sapati. Ioe, sa feagai ai foi si o tatou atunuu mai lava i le Aso Faraile i le Aso Maliu, ia seia tatou tuvae mai i le toe tu manumalo ai o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso, ia mai le tuugamau. Ia e le toe faamatalaina lea tala o le tala malamalama ma ua nofo silafia. Ae a i ai lava se isi e le o malamalama nei o le Aso Maliu ma le toe tu, na e susu mai laia lea se i ou tago. Ioe, a o le tulaga ia e pei ona i ai ia lenei foi aso maliu po o le aso o le Eseta, ia, manuia mea uma. E i ai foi le talitonuga e faapena foi si o tatou atunuu. Ioe, ia po o fea lava le itu o le kelope o e mafuta mai ai, ia faafeiloai atu mai Samoa nei, malo le soifua manuia, malo le folau. Ia o tatou i ai i le tatou savaliga. Ia o le aso 5 lenei o le masina o Aperila. Aso 5 lenei o le masina o Aperila 2026. Ia ua uma atu le isi aso faapitoa o le tausaga, ia e pei ona masani ai. Ioe, aua e pei o le aso faapitoa o le uma le Kerisimasi faagasolosolo mai lava, ia lea ua alu atu le tatou aso maliu. Ioe, ia o le a le isi aso faapitoa lea e tapena? Masina fou o le Aso Sa mo nai tina, o Iuni o le tatou Tutoatasi, Iulai, Aukuso, Setema o le tatou Teuila, ia Oketopa o le matou Aso Sa o tamaiti, ia Novema, Tesema, ia toe Kerisimasi foi sia tatou amio. Ioe. Ia, ae i ai le talitonuga, ia e pei lava ona fai atu i le taimi ua sola, e le toe faalalanuina ia le tulaga i le taua o lenei foi aso maliu, po o le taua o le togiola na faatinoina o le tatou Alii Faaola, po o le alo e toatasi o le Atua Soifua. Ioe. Ia, e pei ona i ai i lenei lalolagi i lana misiona foi. Ia, e leai ma se isi o tatou na ola i lena taimi. E leai lava ma se isi o soifua ma le taimi lenei. A mea na soifua ai foi, a mea na i ai i le taimi na tupu ai ia mea. Ae o le tatou ola faatuatua, o le mea pito sili lea na taua, o le tatou ola faatuatua. Aua a na leai le mea lea o le faatuatua, po o le tatou talitonu i mea tatou te le i vaaia. O a la mea tatou te le i vaaia? E leai ma se isi na tutu i autafa o le satauro o le Alii Faaola. E leai foi se isi na i ai i le taimi na fua ai le Alii Faaola. Ae ua tatou talitonu i mea ua maea ona tusia, mea ua folafola mai e ana perofeta, auauna a le Atua, mea na aoaoina mai ai tatou mai lava o tatou laiti, i aoga Aso Sa, primary, faasolo ifo i autalavou, autalavou laiti, autalavou matutua. Ioe. Ia, faasolo lava ina fai o tatou aiga, o tatou toe aoao atu foi i a tatou fanau. Ioe. Ia, o le tulaga lena i le faafogafoga foi a si o tatou atunuu. E le toe oo la tele i ai se faamatalaga, ae na o le tatou mafaufau ma o tatou viia le alofa ma le agalelei o le Atua ua mafai ona tatou aulia foi lenei faamanatuga o le Eseta po o le aso maliu i le maliu ma le toe tu manumalo o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso, ia, i luga o le satauro. Ia, lea ua tatou faapea ona tatou faamanatuina. Ma o le Aso Faraile, na ou tago ai ki le ata foi lele o le Passion of the Christ. Le ata lena lea e sau ai le tamaloa Mel Gibson. Ia, o le mea moni lava ia, o le ata foi, o le ata na faavae mai ona o le faatuatua o tagata lea na fausia le ata. Ae matuai ou, le tala moni lava ia ou te iloa a matamata, o le atunuu uma lava e faapena, e oo lava i lau fanau. E oo lava i lau fanau sa matuai maligi lava loimata i le vaavaai i le matou ata na matamata i le Aso Faraile e manatua ai le aso o le aso maliu. Ae le fuega, mea uma. Ia, sa lagona lava le maligi o loimata foi lea, pei lava o la e ta te i ai. E faafetai foi i le aupopoto ma le auatamamai. Ioe, faafetai i le aupopoto ma le auatamamai i tulaga e pei foi ona i ai lena faamoemoe. Oo loa i le afiafi, fai loa ma le polokalame a le matou Ekalesia, le autalavou a le matou siteki, malie Upolu. Sa tuufaatasia ai ia Warota e 7. Ia, na momoli mai la e nai fanau talavou ia le tulaga foi pei ona i ai nai a latou tapenaga. Ia, o sasa lava o le aso maliu. Ia, ua toe tagi foi i ina. Le aumaiga e le fanau o le savali. Oh, sole. Ae le gata i lea, o lau vaai foi i le fanau, ailoga lava na i ai se isi na tagi i le taimi na fai ai latou aogamea. Manatua o lea e o i afiafi i a latou aogamea ina ia fai a latou tala ma fai a latou pese. Ailoga lava na i ai se tamaitiiti na tagi ai i i. Ae oo i le aso na faatino ai le faamoemoe, sole, ia, o la foi e lagona e latou le taua o viiga, o pesepesega matagofie, o nai a latou faaevagelia, ioe, ia po o pese masiva lea faaleagaga e fai ai taga, mea faapena. Fetagisi lava nai tamaiti maligi loimata, ia faapena le mamalu o matua o taitai o le Ekalesia sa i ai, na matuai lagona ai i tino. Ioe. A i ai la se isi e le lagona le taua o lenei vaitau o le aso maliu ma le toe tu manumalo o le tatou Alii Faaola, ia, ou te iloa tailo i ai, ne i te i ua ta faia se faamasinoga ae i ai lou talitonuga, e ese se Atua o tapuai ai. Ioe. Ia, ae faafetai atu i lenei taimi i si o tatou atunuu, ia, na molimoli mai foi faamanuiaga o le Eseta. Ioe, e le gata o tusitusiga i luga o i upega tafailagi, ia, o nisi lava na fesootai mai, na vili mai ma faamanuia mai le Eseta. Ia, momoli atu ai, faamanuia atu foi le Eseta ia te outou uma lava. Ioe, faamanuia atu le Eseta ia te outou uma lava, le aso na maliu ai le tatou Alii Faaola, ia, seia oo ina toe tu manumalo mai i le tuugamau. E pei ona ou fai atu, e leai lava ma se siga i ai, ae o le tatou ola faatuatua, lea e ala ai ona o tatou lagonaina, ma e so o se kerisiano lava e na te lagonaina. Ua tou vaai mai la le toa lea e toa ai le afiafi o le Aso Sapati i Samoa nei, ia, la e faapea se isi ai o ou talanoa atu i se mea foi lele o sau background le, leai. O lea ou te talatalanoa atu i luma o le tatou faatoaga. Ioe, e leai ma se mea o gase. Ioe, leai ma se mea o gase. Ia, o nai manufelelei e fekaliai i lenei taimi o le afiafi, ua tapena la ua amata ona o fai mai o e fai nai a latou kuka o le afiafi. Falaoa ma le, sole, e fai foi le falaoa ma le ipukia manufelelei. Ioe, ia ma nai moa la e valavalaau mai nai a latou toloai e o atu ia e malolo ma toe fai faigalotu. Ioe, ia, ae malo le soifua i si o tatou atunuu, malo le folau. E i ai le talitonuga sa maua ni faiga aso malolo manuia. Ia, a o alo atu ai foi ia Amerika Samoa, o Hawaii, Amerika le Malo tele, Alaska, o ma isi atunuu tatou te le i aso faatasi, ia, i le latou toe tu i le aso a taeao. Lea ua muamua toe tu tatou, ia, ae o aso lava, o aso lava le eseesega, ae o le lagona e tasi. Ioe, o le lagona lava e tasi. Ia, tatou faafoi ai laia faatasi le viiga i le Atua, ia, aua tatou te faafetaia Lona agalelei i aso uma ma taimi uma, ma le togiola pito sili ona matagofie sa faapea ona tapenaina mo le lalolagi atoa. O lona uiga, Tatou te le tusitusilima la i i po o ai e le talitonu i le Atua. O le mea lea na tapena mo le lalolagi atoa. Ioe, o le uiga o se faamatalaga, e oo i atunuu la e fai ai faapanapomu ma fai ai latou taua, na talavea uma atu ai i lalo i le lio lea. Ioe, a o le tulaga lena. Tatou faasoa foi ma talatalanoa i lenei vaega o le afiafi o le Aso Sa Paia o le Atua. Ia, o lea faatoa toe fai lea o se tatou polokalame i le afiafi lenei o le Sapati o le Atua, le aso o le toetu. Ia, ae na faamamalu lava le aso maliu o Kota mai lava i le aso Faraile, ia alu atu ai ma ananafi. Ioe, ia, lea ua ua tatou feiloai ai foi, ia, i le tulaga manuia ma le ofoofogia o galuega lelei ma galuega matautia a le Silisili Ese, taitai saogalemu mai lo outou soifua, ia ma sou nei ola faatauvaa. Ia, mafai ona uiina atu lenei talanoaga ona o le lagolagosua a le tatou kamupani, lagolagosua a le Moatoga. Ioe, i ana auaunaga eseese, pei ona i ai ia le vaega o tatou meafale, ia o le auaunaga i le tatou faletalimalo, auaunaga mo le faatotogaina o malumalu tapuai ma le tulaga i le tatou maota o le galuega, po o le fale o le susuga, po o le maota lea e afifio ai le faafeagaiga ma lona aiga. Ioe, lea e lavea uma i lalo o le tatou faapitoa lea, 25 pasene deposit, ia ma ua fai foi ona faamatuu atu tulaga i tatou oloa. Auaunaga i a tatou loli ma masini, ioe, mo galuega mo le faatoaina o fanua, o a lava galuega e moomia ai le masini, ioe, ia, aua ne i toe masoa se mea ma puna se tua o se isi. Lea ua i ai le tatou motoga le auaunaga faamama avega, ia aua lava ia galuega faapena. Ia, o le isi tulaga, ia, o le tatou auaunaga i vai, ia, ma fualaau faalenatura mo lou soifua maloloina lelei. Ioe, ia, e pei ona aumai e le tatou kamupani o le Motoga, ia faaalu se vaega o lou tamaoaiga, faatau sina vai vaiesi, vai sasalapa, o le vai kuava, o le vai tamaligi, ia nai fualaau pei ona i ai le meta, o le nano, ia ma tulaga uma i mea faapena. Faafesootai le tatou motoga i le faletalimalo ma vai faalenatura i le 27001, 27001. Auaunaga o meafale ma tulaga i a tatou masini ma loli. Faafesootai le numera o le telefoni o le 2464 po o le 3188. 2464 po o le 3188. La foi e i ai le tatou auaunaga mo le teuteuina o lou sa. Ioe, ia, e le gata na sui ia le tulaga i nofoa, sui le pau agagata ina ia sefe mai le nofoa mai le tulaga palapala, aemaise taavale a Matagaluega. Feoloolo ia, tele ia taavale a Matagaluega lea ua mafai ona suiina latou nofoa o kava foeuli ina ia, e le gata o le teuteu, ae o le tulaga o le umi, e le i faapea ona toe masaesae nofoa se i tulou. Ia, ae lelei le ave i le motoga e fai se quote, ia ona sui ai laia lea. Ia, o le tulaga foi la foi e i le tatou kamupani mo i latou foi lea i aua e i ai lava ia nisi o le atunuu e fiafia lava e teuteu taavale. La e maua e le tatou motoga auaunaga e pei ona i ai ia mo mea o Max, Mac rims foi ia, lea e aoga e teu ai lou sa. Ioe, i sizes eseese. Faafesootai lava le tatou motoga i lona ofisa autu. Ia, aua foi ne i galo i si o tatou atunuu, lea ua oka e le tatou motoga tulaga i warehouse. Ioe, lea ua oka e le tatou motoga tulaga i warehouse, lea ua oka nisi o tulaga mo le poloketi a tatou itumalo, lea foi ua oka e le tatou motoga le tulaga i mo mea o faka lapisi, kalone lapisi, mea faapena. O koloni mo faleoloa, a faapea manaomia e si o tatou atunuu o lo o fia fai ni a latou faleoloa, pisinisi supamaketi, la e oka e le tatou motoga le tulaga o oloa faapena. Ia, faafesootai le tatou motoga i numera e pei ona tuuina atu, a o lena ua i luga uma o le tatou upega tafailagi, le itulau o le tatou motoga, ia nisi o faamatalaga, ia aua lava ia le nofo silafia e si o tatou atunuu. Ia, pei la o le tulaga lena, e momoli lava le agaga faafetai i le afioga ia Sala, po o le afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila, ia, i lo la sao taua ma le faletua ia Lealaietagomoa Misa Sufali, ia, ma le tatou kamupani o le Motoga, lagolagosua i le polokalame a Kota ma le Faleoo. Ia, o le isi a tatou kamupani, ia, e pei ona i ai le tautua a le tatou Taro King i Alafua. Ia, le tama ia Mataia Dan Meredith, ia, ma le faletua foi ia Gwen, ia, ma le auaunaga a le tatou Taro King. A e fesiligia tulaga i meaai Samoa, ia, o le Taro King lava le tali. nofoaga mo le size 2. A faapea lea e te malaga mai fafo, na tago e faamau ifo i lalo le numera lea. 22963, 22963. Na lou faafesootai le Taro Kings kou size 2, faafesootai Taro King mo se tulaga i meaai Samoa eseese, fai ai fee, fai ai pusi, fai ai gau, po o le a lava ituaiga taumafa e te fia taumafa ai, maua le Taro King. Faafesootai mo se oka, ioe, 22963, tali mai, ia, e le, ua ka le iloa se ia Keli se po o le a le tulaga la i ai. Tali mai loa ma Keli, ia, fai loa i ai ma lau oka. Ia, a o le tulaga lena, faafesootai Taro King i le auaunaga, ia, i meaai Samoa. Ioe, kuka foi ia po o tulaga foi i ni faalavelave pei o maliu, faapoipoga, o a lava ni faalavelave tetele faapena, lea foi e mafai ona galulue le tatou Taro King e tapenaina ia taumafataga o faalavelave faapena. O a lava ia, o le a lava le menu e manao i ai le tatou ia aiga, ia o lena lava. Ioe, ia ae o le tulaga lava ia, maua le ofu puaa a le Taro King, ioe, la foi e maua le tatou keke puaa e fai sao mai lava le puaa. La e maua le tulaga i tatou size 2, moa Samoa, la foi e maua le limu, o a uma taumafataga, la e maua le Taro King. La foi e fai ana umu Samoa pe a finagalo i ai le atunuu, ia e fia faaaogaina le auaunaga lea. Ia, auaunaga o tulaga i taavale totogi, pei ona i ai auaunaga o taavale totogi, rental cars, ia faafesootai mai Kota, kamupani nei o lo o matou galulue faatasi, ia aua le tuuina atu foi o le auaunaga i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia e pei ona i ai le tautua foi i se tasi foi o tamalii i lana tautua i le malae vaalele i Faleolo, le susuga ia Alovao, ia ma le tatou kamupani o le MS Rental. Ia, si ou uso ia Phil Peter, ia i Lotopa, ia le Grace, le Grace Rentals. Ia, o le tautua foi a le tatou Uso Rental, ia, pei ona i ai lana tautua i si o tatou atunuu. O le a lava le ituaiga taavale o lo o e finagalo i ai, fesootai mai. Fesootai mai ona matou galulue faatasi laia lea e avatu se tau faamama avega, ia mo lo outou paia, aua le taimi tou te malaga mai ai i Samoa nei. Ia, pei la o le tulaga lena, ia ma le tele o tatou auaunaga, a malaga foi i Salafai, aua ne i galo ona fai malologa i le tatou Tanu Beach Fales. Ioe, o lo o tautua ai ia le susuga ia Taito. Ioe, o Taito lelei lea tautua mai Savaii. A o Taito Tivoli lea matou te mafuta i Upolu nei, oh, ou te fai atu sole, a umi ona ta talanoa i tama ia o le te iloa ta te fasa le auala i le taimi lena. Ioe, si ou uso ia Taito Tivoli, ia ma le faletua foi ia Iulieta, matou mafuta ai ia i Tumua nei, ia a o Taito lava ia lea e galue mai le motu tele i Salafai, ia, i le tausiga o si o tatou tinā foi ia Rasela, ia, ae le gata ai lea o le taumafaiga o si a tatou pisinisi, ia, o le Tanu Beach Fales, fai malologa i ai. Ia, tatou vaavaai loa laia le i le tulaga i le pizza numera 1, lele ua i Salafai, le tamaitiiti o Iopu, fai mea le tamaitiiti na amata mai Neiafu, ia o lele ua faasee mai totonu o le taulaga, taulaga faatau i Salelologa. Ia, fai se pizza e fai lou oso pe a e malaga atu e asi nai ou aiga. Ioe, Georgie Pizza i Tumua nei, ia, le auaunaga foi a se tasi o tamalii, le susuga ia Mauu Siaosi Poepoe Mai, ia, ma lana tautua. E le toe tau faamatalaina lea tautua i si o tatou atunuu, aua lava le auaunaga i tulaga i le faamalieina o le fofoga taumafa o le atunuu i auaunaga o mea tau pizza. A tatou talanoa ia Siaosi, o le king of pizza. Ioe. Ia, a tatou talanoa loa i lau tama o Iopu, o le queen of pizza. I le motu tele i Salafai. O le king ma le queen. O lea la ua i inei le king i Upolu, ae queen mai Savaii. Ioe. Ia, a si ou uso loa ia, si ou uso loa ia foi nei, ia ma le tatou Bella's Kitchen, Bella's Kitchen, le susuga ia Mavaega. Oh, ia, ua le aoga. Ioe. Ia, ese foi lava le flavour a le tamaloa lea i ai. Ia, o le uiga o lau tala, ese foi le agamalie o lea tamalii o si o tatou uso mai le motu, tatou motu tuaoi o Tokelau. Ia, ae o le uiga lea lea tau fai atu ai se faamatalaga. Lenei lava e tapisa solo le au tafafao vale. O le au tafafao vale ia lea e fai ai le upu lea mo le matitiva. Matitiva, matitiva, matitiva. A o le uiga o le faamatalaga, Sau lava le tama toelau sau fai lona maumaga, a, oka se faatoaga, o talo, o fai, o le faatoaga o fualaau aina. O le isi lea fai faleaiga, a, o le isi lea fai faleaiga e le o manaomia le alu e faatau mai ni ana oloa ia tau veggies, a. O le isi lea fai faleaiga e le o manaomia le alu e faatau mai ana oloa ia i se faleoloa. Ia ae alu e faatau o lele e fau i autafa o lona fale. Ioe. Ia, le susuga ia Mikaele Mavaega Maiava, ia, o laua le e ona le faleaiga foi lea o le, ne i te i ua sese, Bella's Kitchen, a, ia, o le uiga la o le faamatalaga, o le a faapefea ona toe alu e faatau mai le kapisi i le maketi, faatau mai le fusipi, o le tamato, ola autafa o le fale ia ma le 10 eka o le tamaloa la le i ai, oka, mea na lea e fai ai le faamatalaga. A, na o le pisa o tagata nei, ia, e matuai le, ae vaai, sau lava le tama mai Toelau, sau mafuta ma le teine Samoa, o, vaai ai le matautia. Sau lava toto le maumaga i inei ofo ai tagata Samoa, fai ma le faleaiga, leai se, o le manaia foi o le filifiliga o le pisinisi. Le uiga o le faamatalaga, o le manaia o le filifiliga o le pisinisi, e fua tonu i le faatoaga. E le toe alu se tupe e faatau mai se mea i se faleaiga, i se faleoloa, aua le faleaiga. Lea lava ua maua lava i i. Faafeiloai atu ai foi i si ou tama ia Iona Keti, e faamanuia mai le Eseta. Manuia foi le Eseta ia te oe na le tama matua, ia aemaise le tina ia Foua. Ia, o Ioasa Numialii, ia po o le afioga ia Fenuti, ia pei ona mafuta mai foi i Ausetalia. Ia, si ou uso ia Laupa Paul Dunlop, ia pei ona mafuta mai foi i totonu o Ausetalia. Ia, o le tuafafine ia Toleafoa Sina, ia, ma si ona alii foi, ia, aemaise, ia, o le tofa Lavea, Lio Faataumalama, ia, ma le faletua foi ia Pulou, ia, pei ona mafuta foi i lenei afiafi, ia, ma le toatele, toatele o si o tatou atunuu. Ae o le a tatou faagasolo tatou talatalanoa ona o lea la alu ifo lava i lalo le malamalama. A, o lea la a faapogisa ifo lava si a tatou metia le ke vaai atu iuga faaaoga moli o le taavale e faauma ai le tatou polokalame. Ioe. Ia, lea foi e mafuta mai, e ese lou fiafia i si tama, i si tama feoloolo lea. A, ia Pena Saveatama. Ese foi le sogasoga. A ia faapea tatou ia e nonofo i Samoa nei. A, a ia faapea tatou lea e nonofo i Samoa nei. Ai lava na o na o i inei i Samoa e maua ai le mea tau o le galuega palapala. Sole, se i ota tilotilo atu la i le susuga ia Pena a Saveatama. Oh, e taafili ma le suauu o le faiga o iliafi. Ioe, ke vaai le se i leai la se mitiafu o le tamaloa. Sole ke vaai atu i le ogamanava. Sole o i le uma ai suauu. Ioe, se i faataupaki ke iloa, se i faamimika la e Asiaka. Kaka lea o Asiaka. Lea pio vaoliko. Le fofoga o le tatou polokalame o le tautai ae. Se i faamimika la e Asiaka ma le iataua so le isi tama. Le isi tagata lea o manatu lelei. Se i faamimika la e le aualii na si tama ae faasiva mai foi lele ae send mai le video. Oh, ah, la e galo i si tama o Pena. Faapea foi lele ai e le o, e le o, e le o maua e le aualii ia le sikai. Ioe, e pue mai, sole. Se i uu foi se fagu e faaila ma sole, pau lea o le tagata ua faaila mai le tino alii le suauu o Iliafi. Ioe, ae faamalo i le uso. Ioe, e i ai foi le taimi na malaga mai le uso i Samoa nei, o lana galuega fesoasoani foi lea sa fai ia i si o tatou atunuu, aemaise o nai ona aiga, tau aiga, ioe, i Samoa nei, i le tulaga o le fesoasoani toe faaleleia tulaga i moavao, iliafi, o lana ia lea matata, e inisinia i vaega tau iliafi ma mea faapena. Ioe. Ia, ae o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu, o outou foi, ia, tatou lagolago foi i se tamalii, faalauiloa lana taumafaiga. A, ia, a o lau, e i ai lau moavao lea i inei Pena faamolemole po o le a se auala e avatu ai. A, o le King Company, le tuuaiga, le tuuaiga o le moavao, King Company. A, se i sue ane i pe maua le parts. A, a faapea loa e maua, e lona uiga lea o le a lafo atu le moavao, a leai e te totogi atu lou pasese e te sau. A, e totogi lava e oe lou pasese e te sau e fai le ta moavao. Ioe, nai aiga foi o ufitia i le ao pogisa ona o le malaga, po o le valaau paia a lo tatou Matai Sili, ia, i nai tuaa, tama, tina, ia, talavou, nai tama ma tina talavou, ia, aemaise nisi o le fanau. Ioe, ia, lea foi ua mafuta mai si ou tuafafine ia Papalii, Marilyn Tafale Lavea, ia, i lenei taimi o le afiafi, ia, faamaisega foi, aemaise o le uso ia Leiataua Savea, ia, ma aiga, le paia i aiga, ia, ona o le valaau paia foi a le Atua i le tina. Ioe, galo ia te au le igoa o le loomatua na tau ananafi e Enoka, e iloa lelei e le susuga ia Enoka. Fai mai Enoka sa aoga i Pesega. Fai mai o le igoa o le loomatua. Ese le manaia se i ou a faapea o maua mai e si ou tuafafine ia Pali, pe mafai ona faailoa mai le igoa o le loomatua i luga o le tatou polokalame. O le manaia ia o le igoa, e talatala ia Enoka ina ua maua foi e Enoka le faamatalaga ua fai i lagi le folauga foi a lea foi tina matua. Ia, tele foi lona sao i le aotauina, ia, o nai alo ma fanau, ia, e pei ona galue ai i le fia tausaga, ia, i le aoga foi i Pesega i le Ekalesia Iesu Keriso. Ia, o lau paia o Asagataai Faapale Lavea. Ia, e i ai la le igoa atoa na tau e Enoka ananafi. Ola, pei o se fuaiupu le igoa, a o le manaia. Ia, na matou talatalanoa ai ananafi ma le afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila ma le susuga foi ia Enoka ma le susuga ia Seleni, ia, i le tautua foi a sia foi tina, aua e iloa lelei e le susuga ia Enoka. Ia, ae o le a tatou talatalanoa. O lea la vaai atu, o le a le iloa atu lava tatou mea ia na tusi i lalo tatou talanoa. Ioe, o le a tatou talatalanoa i lenei taimi o le afiafi. Ia, faasolosolo atu ai lava. A galu le tagata ia e vaai po o le a se tulaga o i ai le ia tapenaga o le toonai po o totoe se se toonai, ia, a leai, ia, o le falaoa. Ioe, ia ua tau faaeteete foi le mea lea o le soona tago i toonai i le Aso Sa. Ae o le mataupu la muamua ua tatou talanoa ai, o tatou talanoa i faiga faavae. Ioe, tatou talanoa i faiga faavae. E, ia te au ia, e momoli lava le faafetai i le Faamasinoga i le maioio lelei o lana tagai i tulaga faapea. Faapalepale mata o le alofa, lea tonu lava ua maua mai. Faafetai tele lava, faafetai tele lava Tapu Frost, Filimea Lelei, ia Inosia Soli, faafetai lava le fesoasoani mai. Faapalepale mata o le alofa. Ia, faamaisega i aiga loto faavauvau, ia ma outou uma lava, ia, ua ufitia i le ao pogisa ona o le tulaga o le misia o i latou e pele ma mamae i lenei soifuaga, ia ona o le valaau paia a lo tatou Matai Sili. Ia, pei la o le tulaga lena. Ae tatou talanoa i faiga faavae. Ina ua ave le talosaga a le Vaega Faaupufai e Puipuia ai Tau Tagata, ave i le Faamasinoga ina ia taofia le tulaga i le faagaoioiga o le poloketi lea, seia iloilo muamua le isi a latou talosaga o le tulaga lea e pei ona latou luiina ai le avea ma Taitaifono. I lou la talitonuga, lea ua aumai le tali a le Faamasinoga Maualuga, le Faamasino Sili, i le mataupu lea o le taofia, lea na talosaga ai ina ia taofia le tumau, mai se poloaiga e taofia le tumau. Ae tali mai le Faamasinoga e le mafai. E le mafai ma faamaioio mai ai e le Faamasinoga faiga faavae a le faigamalo ua tulai nei. O i foi la, ua tatau ona tali i ai le latou fesili lea e o e lui ai. A, le fesili lea lea e o e lui ai le Faamasinoga i le tulaga o le avea ai ma Taitaifono. E pei lava o le tofiga lea lea e o e lui. Ma e i ai lou talitonuga, o nisi o sui o le HRPP, ua matuai latou lagolagoina lava le mea lea ua i ai nei. Latou lagolagoina. Ae i ai lava nisi toaitiiti o le Vaega Faaupufai e Puipuia ai Tau Tagata, o lo o latou taumafai, vaai, tele ai fua tupe a supporters e alu maumau. E le aiaina foi e lenei faatauvaa ia le tulaga i a outou foi taumafaiga. A o le uiga o le faamatalaga, o i lea na faavae mai ai finagalo o nisi o sui faipule ia ua o ese mai ma le HRPP. I tonu lava, i tonu lava. Ioe. Ma le tulaga foi lea i faiga faavae, pei ona tali manino le Faamasinoga, leai, e teena le tou talosaga lea. Ia o le a taofi le poloketi. A, o le a taofi, afai lava la faatoa lau i le faaiuga o le tausaga lenei le tou mataupu ma aumai ai se, O le a le vave i le tagai foi a le faamasinoga latou, o le a le vave o le a taumafai ai e faagaioi atu nei mea? O lenei e matau mai o taumafai le Malo ina ia faaleleia atili le tulaga i le atinae mo le manuia o tagata. A o lenei ua outou mananao e aumai se poloaiga e taofi ai. O le a taofi ai le atinae o le atunuu. Ua outou manatu lava outou ia te outou, outou nei o sui ua avea ma sui o itumalo. Ae ou te talitonu, a tou o tou te fesili, a tou o tou te fesili i outou itumalo, ua matuai lalago e oo lava i tagata e le i palota i le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, tulou ia outou foi faasinomaga ma outou foi aiatatau ma mea na faatino ai outou palota. Ua matuai lalago lava i i i le faamoemoe lea. Faafetai Peseta Iafeta Matalasi, ia, faafetai foi mo le polokalame i lenei afiafi, faalogologo lava ma le totoa. E i ai le isi taleni lea ia Peseta, o le mafai ona faamatala auiliili vaega o le Afioga Paia a le Atua. Ioe. Lea la se i uma ou talosaga ai fai ni ma lesona foi nale. E le faapea ua ou fai atu ai, ia, e le i taitai lava ona oo kota i le loloto o Afioga Paia a le Atua. A lea lava e puepue maua lava nai mea o lea e aoao mai e i latou ua i ai le tomai. Tatou toe foi la i le tatou mataupu. Ioe. Tatou toe foi mai i le tatou mataupu. A na o sui nei e fesili i o latou itumalo, o le a le mea tou te mananao e fai? Ave i le faamasinoga e taofi? Keiloga e tali le itumalo, leai. A ia o le a taofi o lea e manuia tagata. O le tali lena o le a aumai nei e itumalo. Faafetai i itumalo, aua o le mea moni lava ia, na o tatou fevaevaea'i lava ma eseese o tatou talitonuga i le taimi o le faiga palota. Ae faafetai i itumalo, ua ta vaai lava i le taimi o le tufaga o le 150 lea mo le toe foi ai o nai fanau i le aoga. Leai. E oo lava i tagata e le i palota i le faigamalo tulai mai, na o latou faafetaia. O le agaga tonu lea, ia gata o tatou feteenaiga ma o tatou lagona feteenai i le taimi o le faiga palota. Ae a oo loa ina tapena mai le faamoemoe ua le a sauni e tali manuia i folafolaga na fai e lea vaega ma lea vaega, o i ina tonu lava tatou te tilotilo i ai, e manuia ai o tatou aiga. A na faapea foi lava e manuia mai le HRPP, le tala lea e fai, a na faapea foi lava e manuia mai le HRPP, ia tau ane i te i ua tatou o atu i le kola ma le pelega lea na folafola mai ae tuli tatou i fafo. E uma lava tatou pisapisaga ma o tatou talanoaga i Vaega Faaupufai i le taimi lea mo le tapenaga o le faiga palota ma le faiga palota. Ae a uma loa, se o ifo tatou, ioe, o ifo tatou lalago i le faigamalo. Faafetai ai lava lou agaga i le faatofalaiga a le Faamasinoga. Ioe, i le tulaga e pei ona i ai lana faaiuga lea ua aumai, ia, ua mafai ai ona faaauau pea le poloketi a le faigamalo e aunoa ma le talia o le talosaga e pei ona auina atu e le Itu Agai e taofia ai le poloketi seia maea se tasi o ana faamasinoga o lo o lui ai ia le tulaga e pei ona i ai mo mea ia o nofoa Taitaifono. O, nof, o tofiga foi la Taitaifono, ua uma ona faatulafono. Lona uiga, tatau ona fetala'i le tofa i i, faasee mai, afai o lea ua teena pe ua le talia e le Faamasinoga, aua la ua tatau ona faasee mai tua le isi mataupu lea lea e o ai e lui ia nofoa o Taitaifono, aumai i tua mataupu lena. Aua le maimau ai fua tupe. O lea ua tali le Faamasinoga, e le aiaina e le Faamasinoga faiga faavae, o le ki lea, faiga faavae. O faiga faavae ia a le Malo, e leai seiavagana ua aafia ai ni ou aiatatau faale-faavae. Ioe. O le fesili, O le a se aiatatau faale-faavae o le la itu ma sui, ia pe o sui o le vaega e puipuia ia tau tagata, sui o le vaega faaupufai o le Samoa ua potopoto, ia ma nai sui o lo o tutoatasi. O a ni aiatatau faale-faavae o afaina po o lo o aafia i i a i latou nei? E leai se mea. E leai se mea. Leaga o lea ua aumai e le Malo faiga faavae. Faasalalau le avanoa ma agavaa o i latou e mafai ona tusi talosaga i le avanoa. Ioe. O le a le toe tuuatuuasaoa pe a avea oe ma faipule, ae o le a e talosaga o le faiga faavae lea a le Malo. E sui. Ia malilie, na sui e le Malo. A le mea lena na ala ai ona tulai mai le FAST ae poloka le poloketi. Lea na poloka mai lava le poloketi ina ua uma le palota. Seia toe faatalanoaina faiga faavae o le naunautaiga o le Afioga i le Palemia Laaulialemalietoa ma le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia mapo, ia malu tupe a le atunuu, ia malu ma ia puipuia mai tupe a le atunuu mai i le faaaoga ma le le alofa po o le faaaoga le tatau. Soona tagolima i ai o le au le alolofa ma le faaaoga sese. O fea na faavae mai ai le finagalo lea o le Malo na ala ai ona mafua pe na ala ai ona mafaufauina e suia faiga faavae ia i le tamai taimi puupuu lea mai le 2021 i le tausaga lea na tea. Le a le mea na o tatou vaai i ai? Na i ai itumalo ua matuai le tapasaā le faaaogaina o tupe. Ia, lea foi la ua i luma o le Kapeneta suesuega e saili ai le faaaogaina o tupe a nisi o itumalo i le paeaiga lea na tea atu nei. Lea na saili ai nisi o tupe, lea o lo o saili ai po o fea na alu ai tupe, ona e le o tutusa ma le lipoti e pei ona tuuina atu. Pei la o i e matuai ou talia ai e au ia le faaiuga a le Faamasinoga e teena le talosaga o le taofia le tumau o le tulaga i le faagaoioiga o le poloketi seia maea ia le tasi o mataupu o lo o lui e le Vaega Faaupufai e Puipuia ia tau tagata i luma o le Faamasinoga. Ae fai mai le Faamasinoga, leai, e leai se mea o le a taofi ai fua. Faaauau le poloketi ia. Ioe, ona o faiga faavae a le Malo e tatau ona faagaoioi. E pule lava le Malo i ana faiga faavae. O i foi la, ua tatau ona faaseetuagalu ai loa ma le mataupu lea. Ioe, ma le mataupu lea. Ua tatau ona faasee mai tua. Fai atu foi lea e alofa atu i le tulaga lea ua tali le Faamasinoga Maualuga. Ou te iloa foi o le tali lena o le a aumai i le mataupu lea o lo o luiina ai ia le tulaga i Taitaifono. I Taitaifono. I lou lava talitonuga, o le manino lava o le mea, pe ana faapea e alu lava le Taitaifono ia, e alu lava le sui ia e faaulu lana ia mataupu i le Faamasinoga, ona o le ona o lona le nofoia o le nofoa. A o le mea lea o le avatu faalauaitele faapea, tigaina ai fua ma tagata o le Vaega Faaupufai ia. Ia e le sau, pei ona ou fai atu e leai lava tele se faamatalaga i lea vaega. Ae alofa atu, sefe mai nisi tupe e fesoasoani i ni mea fai a le Vaega Faaupufai. Ioe. Ia, ae Ia, po o lelei lava le tulaga i le tatou talanoaga i luga o le tatou YouTube. Ia, pei lava ona ou faailoa atu i le taimi ua sola, ua matuai toa lava le savili. O le mea foi la lena ua ou sau ai i fafo i i foi lea ou sau e faifai atu sia tatou polokalame i fafo i i. Ae onosai mai, onosai mai si o tatou atunuu. Ia, lea ua manaia, a, lea ua manaia, lea ua faaola mai le tatou sulu. Ae, e, o le tulaga lena, se i sui foi se vaaiga, se i sui foi se tou tilotilo mai i le afiafi nei Samoa, aemaise outou o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Tatou talatalanoa ai pea i le vaega lea. I lou talitonuga ma faaali ai so tatou, sou manatu ma so outou finagalo i le tulaga e pei ona i ai ia nei mataupu ua avatu i luma o le Faamasinoga. O i tonu lava ua sootaga ai ma se lagona, o i tonu lava le na faavae ai finagalo o nisi o sui o le Vaega Faaupufai, lea ua savavali ese ona o le tulaga lea. O i tonu lava, o i tonu lava lea na faavae mai ai nisi o finagalo o sui. O ai le sui muamua o le Vaega Faaupufai a le e puipuia ia tau tagata na muamua faalii? O le afioga i le igoa matua ia Ale Vena Ale. Ioe. A le finagalo lea o Ale Vena Ale lea na fai lava i le amataga. O le mea le fetaui lava le mea lea o le nofo i o le Vaega Faaupufai, ae na o le suega o tupe e totogi ai faamasinoga. O le a alu fua ia e totogi tupe o faamasinoga ai se sui. E le o le mea lea na manao ai lona itumalo. Lea foi la na maua i finagalo o sui ia ua savavali ese mai pei o le tamalii ia Teuliiseu Fiti Aimaasu, ia ma le afioga ia Tuia o Safata 2. E pei o le a alu le taimi i le suega o tupe e totogi ai loia e faia mataupu nei, ae le o se mea lea na o atu e fai. E le o se mea lea na o atu e fai. E tasi lava le mea na ala ai ona alu atu le faipule i totonu o le Palemene, o lona itumalo ia manuia. Ia manuia lona itumalo. Ia utuvai lona itumalo i manuia ua faatafe mai e le faigamalo. A o le mea la lea o le taumafai foi lea na o suegatupe, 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 faaaoga ia aiga o nai sui e fai ai suegatupe, faaaoga ia afioaga o nai sui i atunuu mamao e saili i ai tupe. O i lea na faavae ai finagalo o sui nei. E ai. Ioe. Savavali ese. O lea la ua atagia mai ai i le tulaga lea. E moni lava ma faamaoni le alolofa o nei sui o latou itumalo, lea ua savavali ese mai. E le faapea foi ua tusi le lima o ai o nofo o ai, leai. I le latou faatofalaiga, e tilotilo lava ma le totoa o le a le tulaga ua i ai i le vaai atu. Ua na o, ua leai se tulaga o se agai moni o le Malo i mea e lelei ai. Fautua. Agai le Malo i le fautua. Fautua i mea lelei, fautua i mea lelei. Ia, o le mea lea e i ai nei. Pei lava ona saunoa le Afioga i le Palemia, o upu lava ia na lau mai i le 3 Paeaiga talu ai, 2 Paeaiga talu ai, Paeaiga 16, 17, o le pepelo, o le gaoi, o le taufaavalea. Na manumalo upu na i le filifiliga a le atunuu, i le palota talu ai ma le palota lenei, i le paeaiga lona 16 ma le 17. Na manumalo ai na upu. Lea, le 17 ma le 18 lenei. Ioe, e leai se mea na manumalo. E le i manumalo le finau mai a na upu e tau faavalea, e pepelo, gaoi. Ioe. A na aumai e le Atua, aumaia e le Atua faatietie i luga i le avea ai ma taitai o le Malo. A na lelei foi la ma sao ma lelei loto o i latou na o faatasi i le savaliga lea i le paeaiga talu ai, se manu lava o tatou faifaimea faatasi ma o tatou milikino faatasi. Aemaise lava i latou na ui mai, lea na ui sao mai lava i le tulaga e pei ona i ai le faiga palota i le paeaiga 17. Ae a le mea lea na i ai nei? Ia, e pei foi lele ua le talafeagai lava le tulaga e pei ona i ai le faamoemoega o sui na o atu i totonu o le Vaega Faaupufai ma sui na saofaga i le Palemene ma le tulaga ua i ai le faatofalaiga a le latou Vaega Faaupufai. O le upu lava lea, lea la ua oo mai lava i le taimi lenei, pepelo, gaoi, taufaavalea. Na mafai, aua o upu na, e te faaleaga ai loa se tagata, lau tala moni lava. E te tago loa e faaleaga se isi i upu na, na e vaai laia lea i ai, e te i lava ua le talitonu ai le isi tagata. Ae a au le finagalo o le Atua ma le tagata lea ua fai i ai tuuaiga, ia, le Laauli a le Malietoa. E le tau faailo lea tamalii i lana savaliga. E le i faigofie lona auala i le oo ai i le avea ma Palemia o le atunuu. E le faigofie. A lea na tatou vaai uma lava i ai. O le lalau lava, o le gaoi, pepelo, taufaavalea. O le a le mea na i ai? O le atili lolofi ai na o tagata e lagolago, e musuia e le Agaga Paia o le Atua. Ioe, musumusuia e le Agaga Paia o le Atua finagalo ma loto tagata. O e lagolago Laauli a le Malietoa, o se tagata e loto maualalo. O e lagolago le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E amata mai lava i lo latou taitai le loto maualalo. A lea na i ai? A lea na i ai? A na faamaualalo le loto o le la itu, e le galo ia tatou. Vaai, leaga sa tatou i ai uma i ina. Aua ne i outou manatu, leaga e le i i ai se FAST muamua. O le mea lea e tau faailo atu ia latou nei, e leai se FAST na i ai muamua. E fou mai le FAST i le paeaiga lea na uma atu nei. A o fea na o tatou i ai uma? Na o tatou i lalo uma o le faamalumaluga a le HRPP. Ioe. Ae na i ai mea tetele lava na o tatou iloa mai ina ua umi le taimi o le nofoaiga, ua malosi le power ua uu i le lima. O i la na faavae mai ai loa se lagona ia tatou. Tatou o e lalago le mea fou lea. Manaia le aumaiga o le savali lea e aumai e sia tamalii. Ia aua e tala moni lea o le a ou fai atu. Ai lava na o Salafai latou te silafia lea tamalii le Laauli a le Malietoa i le foufouga. Ai lava na o Salafai. Ia ma le toatele ma nisi, ma nisi lava i nei i Tumua. A o matou ia lea e nonofo i nei i Upolu, le lau tala moni lea e fai atu. O le a le mea o le a matou o ai fua e lagolago ia Laauli a le Malietoa ia mai Savaii? Na musuia o matou loto. Ioe. Na musuia i matou e le Agaga Paia o le Atua. Ma le matou faalogologo atuga i le savaliga a lea tamalii i le tausailiga, e le i moe i le ao ma le po. Ua faapea, ui, se i o ka savalivali atu foi la ma ka ita i i. Ese foi, ua sui lata faalogo. Ua sui lata faalogo mai le gā ma le gei lalau o le a ma le a ma le a. Tagata Samoa o mea ola o le a ma le a ma le a. Tagata Samoa e tataa i fafo e a ma ma. Ae sui mai lata faalogo. Oka. Ese le matagofie. E le gata na momoli mai se auala filemu, loto maualalo. Faapea ua ita fiola e. Se i o ka see atu la i se o ka faalogologo foi i lea mea fou. A o le tala moni lena. Tala moni lena. Ma mea tetele na o tatou maitauina mai totonu o le Palemene. I le fetogiaina o sia tamalii i totonu o le Palemene. Faasatauro lenei tamalii i totonu o le Palemene. Ia le a le tulaga o tatou vaai atu i ai. Amata loa ona mulimuli ai, alu atu e makota. Ua amata ona i ai le tulaga foi lea, ua ki lava o lata telefoni. Ia, na taimi e le i saoasaoa tele le alu o le Facebook i Samoa. Saveu atu i luga foi lea. Pau lava le mea lea ua talosia ka maua atu se saunoaga a Laauli. Ah, Laauli o le Malietoa. Talosia ka maua atu se saunoaga a Laauli o le Malietoa. Ua ka tilotilo foi lele, ua ka look forward. Po o le a se update i lea taimi, i lea taimi, i lea taimi. Ioe. Seia oo mai lava na tino le faamoemoe. 2021 manuia mai. Lafo le faaaloalo maualuga i le Sao Faapito. Ia. E le toe oo i ai se faamatalaga i nā futia ua alu, ae ua nofo silafia uma e si o tatou atunuu. Ae i lau ia, i so'u lava lagona i le savaliga, lea ua oo lava ina avea ma taitai. Ioe. O le a le tulaga sa tatau ona i ai le palota 2021? Sa tatau ona sui loa i ina ma le taitai o le Vaega Faaupufai sa o tatou i ai uma i totonu o le HRPP. Lea la tagata ia lea e pei e malosi mai le latou taufaaleaga ma le latou gagana e faasaga mai. Vaai, lea la u taua atua. E faigata foi lele na faasao le tou tala lea o ni a matou tala fafau ma ni a matou tala faatupu, leaga o le mafuaaga lenei. Sa matou i ai i totonu o le HRPP. Sa i ai o matou matua, matua o matua na i ai uma i totonu i i, i le HRPP. HRPP ia Samoa atoa, le fia tausaga. Ioe, a matou tautatala atu la i le matou faapea atu, e le i tupu muamua lea mea, lea faatoa fai i le taimi o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, aua laia tou te sa'i mai, leaga o lea e sa'o matou na matou feola mai lava e le i tupu muamua. Aua la tou te sa'i mai ma fai mai le tou le mafaufau ia matou. Outou nei e faia maia le le mafaufau i luga o upega tafailagi ia matou ma le matou lagolago i le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, na e sese le tou fati. O le a le fati e tatau ona i ai? Faamaulalo outou loto. O e fai se galuega lelei mo le Vaega Faaupufai lele o le a mamulu atu. Maimau le Vaega Faaupufai. Ioe, leaga e tatou te faalogologo foi i le Laaulialemalietoa, e misi alofa. Leaga o le Vaega Faaupufai sa amata mai ai lona olaga i totonu o le Palemene, lona olaga faapolokiki, lona olaga i upufai o Malo. O lau tala foi lena, maimau e le Vaega Faaupufai. Talofa e i nai tuaa ua lagomau mai tiasa, sa o latou tauasaina ma faatulai ma poupou ma faatulaga mai le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. E tatou te, e lagona foi e matou nei. Lea la matou te fautua atu ia te outou nei e upu vale ma le mafaufau i le faigamalo, le taitai o le Malo, taatia ia matou ia. Taatia ia matou ia. Taatia ia matou ia ma Asiata ma le au faasalalau uma o lo o matou lalago le Malo. Pule lava outou po o le a le ituaiga faaleaga, ae matou te le o leaga ai. Ae tou te le o saili mo se mea lelei mo le Vaega Faaupufai. O le mea e tatau ona outou saili ai, fai se galuega. O le a le galuega? Amatamea outou ia e faia le le mafaufau, vaai se itulau fou mo le Vaega Faaupufai. Le a le mea lea ua tatou vaai atu i ai? Lea ua tifa atu lava. Lea ua tifa atu lava i lalo. Ioe. E i ai lou talitonuga ana sui le taitaiga ina ua maea le faiga palota 2021, sui ai loa i ina ma le taitaiga e pei ona masani ai. E faiaina loa se faiga palota i se taitai, sui i ina le isi taitai. Sau oe e tauave le tatou, le isi tatou faiga palota i le lumanai. Ae a nei? Faiaina muamua i le 2021, toe faiaina i le faiga palota lea na uma atu nei. Lea ua toe sau ma le solo, lea ua toe afifio mai nisi o sui sa i ai i o. O le a le... Lea ua see mai ia Taioliiseu, Fiti Aimaasu. Tatou foi i le faiga i le tatou foi i tua i le 2021, i le paeaiga lea na mavae atu nei i le paeaiga lona 17. Tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, faiaina i le ia le HRPP i le taitaiga a Tuilaepa i le 2021. Faagasolo faiga palota laiti, faapena lava le tele o le faiga. Alu ai alu ai le nofoaiga, faasee mai le igoa matua ia Ale Vena Ale, o le alii faipule ia Tuuu Anasii Leota. Tatou talanoa laitiiti ia Tuuu Anasii Leota. O se tasi foi nei o tamalii na iloga lana tautua o i ai i le taimi o le HRPP na avea ai ma Minisita o Galuega i lena taimi. Ioe. Ae le i faataua ia ia lona tofi Minisita na avatu e le Taitai i lena taimi. Le tofa ia Tuuu Anasii Leota. Na savali ese mai lava ona o le a? Ua vaai atu, ua ese le mea ua agai i ai. Ua le tutusa. Ioe. A o le mea foi lena na matau ai le matou aiga. Mai lava i le 2009, 2019, 2020, 2021, ua mausali le talitonuga o matou ma le matou aiga, lea, au ia ma ou matua, ma nisi o le matou aiga, aua o le isi matou aiga atoa lava HRPP uma. Mea foi la lea a fesili outou nei, pe fai mai se tou taufa, leai. O le aiga o Kota, e 90% i latou e HRPP. Ioe. Na o au lava, o ou matua, i lena taimi a o soifua si ou tama, ma lou uso ma lou tuafafine, ia ma nisi o nai ou tausoga ma matou na lagolago ia i le afioga ia Manuleleua i le taimi o le 2021. A o le matou aiga atoa le 99% o le matou aiga, HRPP. O le mea la lea, fai atu ai la ia laua, e i ai lava lou talitonuga, o tagata o matou aiga ia i tua o isi fake page ia. Tagata o aiga leaga e ta te iloa ituaiga issue ia e aumai i luga, faaleaga mai ita. Ioe. A tautala mai la se gutu o se isi ia te au, ona ou faapea atu lea, vaai, e 90% le matou aiga e lagolago i le HRPP. Ioe. Mea la lea, toso mai le sipi, afai o lea e i i le pito o lau atopau, o lou fofoga, toso, e tusa la e te le tago i le pito lea. E te tago sao ai i tua o lou taliga. A mata toso mai i ina le sipi, sau lava tau i tua o le isi pito. Ioe. Tusa o lau atopau i, po o lou fofoga, ae a mata toso mai tua o ou taliga lau sipi. Leai, tatou talanoa mama i le vaega lea. Leaga e pei foi lele, A, ua tusitusilima ai, e 90% o le aiga o Kota e HRPP. Ioe. E toaitiiti lava si o matou aiga e lagolago i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E oo foi la le faiga palota lea na uma atu nei. E oo foi la le faiga palota lea na mavae atu nei. Na toe taumafai lava ia faatulai mai, ia ae viia le Atua. Na tuufaatasi si numera laitiiti, Kota ma si ona aiga. Vagana ai si o matou aiga i Lotofaga, toatele a Lotofaga ia Safata, Safata muamua. Ae paka e kama na le faiga palota. E ui ina malolo ai ia lea na malolo ai ia ai foi ia Leaana. Ae ui ina toe fai le Tulafono ma aafia ai ia tulaga e pei ona i ai le Tulafono, ia le nofoa foi o si o matou itumalo, ia lea foi toe faatulai mai le isi tatou sui. Tatou toe foi la ia Tuuu Anasii, sa avea ma Minisita le HRPP. Le igoa matua ia Ale Vena Ale, o se sui faavae o le Vaega Faaupufai e Puipuia ai tau tagata. A lea na tatou matauina i faatalanoaga o le tama foi o si o matou itumalo Faleata Nu.3, Faleata Nu.4. Ua ese le mea ua agai i ai le taitaiga. Ia, ma le tamalii, le afioga ia Mauu Siaosi Puepuemai, Pizza Man, lea sa faapea ona savavali ese mai. Le a le uiga o lena le a le uiga o lena mea lea ou te talanoa atu ai? Toe pau ai foi i ina le HRPP, o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau Tagata. Le tatou Vaega Faaupufai na o tatou i ai uma. Alu ai, alu ai le Paeaiga, tulai mai pe fea e pei ona i ai le tulaga e pei ona tulai mai totonu o le tatou faigamalo talu ai. Toe tapena le tatou auvaa, le a le tulaga na i ai? Toe faiaina foi i ina. Lea foi ua savali ese Taiuliiseu, Fiti ai ma Asu. Lea foi ua agiga le savali ese ai o le afioga ia Tuia o si o matou itumalo o Safata Nu.2. Tele foi ou aiga i Safata Nu.2 i Nuusuatia ma Fausaga. Ia, aemaise si ou tina ia Fua. Ia, tina matua o si o matou aiga i nai Vaiee, Safata. Lea la ua savali ese foi ma le afioga ia Tuia. O le savavali ese o sui nei, o le faiaina foi lea. O le faiaina foi lea. Ia. O le ala le mea lea ua tatou tilotilo atu i ai. Ia, le sao ia ia Feta. A fai atu so mai tua o le super sipi la. Ioe. O le a se gaoioiga e tatau ona toe faatulaga ina ia faatumauina i lou lava talitonuga, ne i o tatou mau eseese, i lou lava talitonuga, e tatau ona i ai se Itu Agai. E tatau ona i ai se Itu Agai malosi. Ioe. Ma e ou te talitonu, o le finagalo foi lea o le Afioga i le Palemia, ia Laaulialemalietoa ma le tatou faigamalo. E le o gaugau lava nisi e mananao na o le FAST. Leai. O le atoaga o faigamalo faatemokarasi, e i ai le opposition. Ma e tatau ona i ai. Ia, lea ua alu ese mai le lua lea. Toe fia la i o? Ae pei lava e 10 aloaia se faiga vaega faaupufai i totonu o le palota, aua sa 8. Pei lava e sao au lea ua 10 ona amanaia laia i totonu o le Palemene o se Vaega Faaupufai. Pei lava e 10. O le uiga ia o lau faamatalaga, e tatau ona i ai se Itu Agai. Mea lea e le o iloa e le, tulou lava, mea lea e le o iloa e i latou ia, ia e valu, valu, valu na mafai loa lea, faafetai i le atunuu, toavalu, mafai loa laia lea ona amanaia se Vaega Faaupufai. O le uiga o le faamatalaga, vaai o lea ou te sese i, malie o le mea lea ou te sese ai i 10. O lea ou te nofonofo nei ma ou tilotilo atu i au taxi. O i lea ou te sese ai. E 10 taxi faatoa mafai ona tau lau o se stand taxi. Faatoa mafai ona resitala le stand. Tole, mai ua aumai e alii ma le stand taxi i totonu alii o le tatou talanoaga alii. Sao a. Sao a. Faafetai i le atunuu. O lea ou te sese au ia i le tulaga 10 taxi faatoa mafai ona resitala se stand taxi. A lea ua ou aumaia sole o le manatu alii o au alii. A o le tulaga lena. O le 8 sui faatoa mafai ona amanaia i totonu o le Palemene o se Vaega Faaupufai. Lona uiga, e palasi loa i lalo ma le 8, ia, ua tutoatasi uma. Ae a mananao foi la e tuufaatasi ma i latou o lo o tutoatasi, tulou, ia, ua tatou iloa lava le tali. E le mafai ona fai se mea faapea o le kolosi sao i totonu, leai e foi lava e fai le faiga palota. E foi lava e fai le faiga palota. Ia, tatou toe foi laia i i, aua o lele ua ou matau atu e pei ona lomia e le Observer. Send mai foi e nisi o si o tatou atunuu. Ua i ai se faamoemoega i le taitai, le susuga ia Tuilaepa. Ua i ai se faamoemoega i le taitai, ua tatau ma ua oo foi i le taimi ua i ai sona manatu i le faaseetuagalu, po o le faamavae mai i le avea ai ma taitai o le Vaega Faaupufai, ae sui se isi taitai. Ioe. Ia, ma o le tala lea ia a le toeaina ia e pei ona masani ai. O lona lava ua leva ona ia fia, o le tala masani lava lea a Tuilaepa, ua leva ona fia malolo ma ia faaseetua, ua fia malolo mai le tofiga taitai. Ae pei o le tulaga lava ia lea e tupu nei, o le majority, pei o i lea e ave ai lava. O le filifiliga o ia e le Vaega Faaupufai, e fulisia lava le Vaega Faaupufai ia te ia. Ioe. Ia, e le oo la sau ia faamatalaga i le faiga faavae ia ma Tulafono foi o lo o limataitaiina ai ia le tulaga o le Vaega Faaupufai e Puipuia ai o tatou tagata. Ae a tupu, ae a tupu, e i ai lou talitonuga, e moni lava le saunoaga a le atunuu, tuai. Ioe, tuai. Ua matuai tuai lava. O le taimi sa faapea sa tatau ona tupu ai le mea lea, o le 2021. Ia ona faasee lava lea o ia i tua e faufautua, ae vaai po o ai se isi e mafai ona... Se manu atonu e manaia se tamoega o le faiga palota lea na mavae atu. Ia, ae e ese foi le matagofie o le filiga a le atunuu. Aua i taimi o faiga campaign, ia, e le a foi, o le taimi o campaign ia na i ai, o lea e tatali atu ni moni, ae o ifo fai mai faaaliga mo mea o laptop ma mea na, pei e tau mai foi lele ia tatou, o le mea lava lea o le atamai la e tau faaali mai. La lava e tau faaali mai ia le tulaga o le atamai. Ae a le savaliga na i ai le faatuatua i le Atua Samoa tasi? A lele, na o ai i tua i le atunuu. Na o ai i tua i le atunuu ina ia aumai le tofa. Ioe, ina ia aumai le tofa. Ia, pei la o le tulaga lena, o le saunoaga ia lea pei ona lomia mai e le, o le tala masani lava lea a le toeaina. O ia ua leva ona fia faaseetuagalu, ua leva ona fia step down. Ia, ae pei o le majority lava, ae i lou lava talitonuga, a alofa ma i le Vaega Faaupufai, faamavae. Faamavae. Ae fai le filiga a le Vaega Faaupufai po o ai se isi. Ia, ne i tele fua le tatou taimi e alu i le, ae tatou te mafaufau foi, leaga o le pati sa o tatou i ai. Sa tatou i ai uma lava i o. A fesili, a fesili se isi i le taimi lenei, o le a sou saoga i ai i o? Aua e te fesili mai ia te au i le mea lena. Aemaise outou ia le fai le upu vale ma faaleaga lo matou o e lagolago le faigamalo ma le afioga i le Palemia. A e fesili mai faapena ia te au, o lau tali lea. Mai lava ia te au, faasolo agai i tua, o ou matua, matua o matua, matua o matua o matua. Ioe. O le a le matou sao? Pe le i togia se matou $1, ae o le fia tausaga na tusaofai ai i totonu o le upufai o le Malo, o lena. A na leai la matou palota, e le manuia le tou faamoemoe. Ioe. Aua la ne i fesili faavalevalea se isi. Aua ne i fesili faavalevalea, aemaise lava mo mea o itulau ia e tau faaleaga ia, ua fio la ua le momoe. Ua le momoe. Ia e oogo ai lava. Ioe. E oogo ai lava. Aua e pei lava o se tasi foi o tala na faamatalaina foi e le Afioga ia Lupematasila. O le ua ola ia le ua ola ia le tamaitai i le pepe fou. Ia, alu atu loa ma le savali a le faafeagaiga. Alu atu loa ma le faafeagaiga o le isi ekalesia o loa ma le tiakono Katoliko. Tulou na ekalesia, o le mea moni sa tupu. Alu atu le faafeagaiga o le EFKS o loa ma le tiakono o le ekalesia Katoliko e o e fai se faigalotu. Faafetai i le Atua o lea ua tuueseeseina le agaga fou mai le tinā. Ia, o atu lava laia, uma lelei lava le polokalame na o ai, le faigalotu lea na o e fai, o fai uma e le tiakono lea a le Ekalesia Katoliko. Ia, fai ifo loa tulaga masani, maua lo la pasese ma tulaga faapena. Savalivali mai loa i fafo i le mea la e paka ai la taavale. Fai atu loa i ai ma le faifeau EFKS. Sole, ou te fai atu alii na ou savali atu nei ta te omai alii ta te fai lotu i faapea ai o le a ta felafolafoai i le faiga o le o le ta sauniga. A o lea fai atu e faoa uma na alii le ta taimi. Ioe, kali loa ma le tiakono. A o le tala lenei a le faafeagaiga foi o le EFKS, mai vaai. A o le mea ou te faanoanoa ai, leaga o le mamoe o le mamoe a, o le kege lea, lea ua ola, po o lea ua fanau, tulou. O le kege o le aulotu a le faifeau EFKS. Ae pei la ua le manaia le faiga o sia lamio, o lea ua fao uma e le tiakono o le Katoliko ia le faiga o le sauniga, le faiga o le faigalotu lea na o ai e alaala i o, fai mai loa ma le tiakono. Ia e moni, e moni o lau mamoe. E manatua lea ua fai atu le faifeau EFKS. Vaai, o le mea ou te faanoanoa ai, o le mamoe o le mamoe a au. O le mamoe o lau aulotu. Sa tatau ona fai e au le lotu. Ioe, ae taputapuai oe. Fai mai loa ma le tali a le tiakono. Ia, e moni lau saunoaga, lau susuga foi i le tama faifeau. Ae vaai oe, faapenei, ne i mea ane ua e sa'i mai i le tulaga ua ou le lafo atu le avanoa. Ia, na e faamalumalu lava i le ta faigalotu e pei ona i ai. Ae o le mea moni lava ia, ana leai lau mamoe, e le fanau lau mamoe. Ana leai lau mamoe, e le manuia lau mamoe ma maua se agaga fou. Ioe. O lea la e fai mai ia le tala a le tiakono. Ana leai le, ana leai la le tama o le aulotu, ai o le tama o le aulotu le Katoliko lea ua nonofo ma le keni o le aulotu a le EFKS. E le o mea e tutupu. E faapena foi la le tali lea e fai atu ai. Ioe. A e fesili, o le a so matou sao? A, vaai, ana leai matou, e tou te le pepese i le 40 tausaga lea sa i ai. Pe ana leai matou, o matou aiga, o matou gafa, o matou tauaiga, sa mafai ona lagolagoina le faamoemoe i lena taimi. So auala le sa'i. O le mea e fai, fautua. Fautua. A ua sui se mea matou te lagolago ai, o le musumusuga a le Agaga Paia. Ioe. O le musumusuga a le Agaga Paia. Ia, ua o lele. Na o le fai mai le faaleaga, faaleaga. A le isi faasalalau ulu mea leaga lele. Ah, ae o atu aga malo se vai le laulau sole. E lautele ai le masini lea e fai atu ai le tatou polokalame. E lautele ai le matou solo vaela le le laulau e tali ai aga malo. Eseesega lena. Ioe, o le eseesega lena. Agai liliu mai le fast. Mo leva ona o atu le fast faatau se laulau ke se laulau tele ko ke e tuu i lou maoka. Ia, tuu atu i le isi mea ma'i lele. Le a le mea o tatou vaai atu i ai? Le a le mea o tatou vaai atu i ai le faiga o le mea ma'i lele? Fekuli nai solo. Kulikuli solo e tagata le malosi o le taufaavalea. E alu lava seia pipili. E fai lava seia pipili. Maua loa e tagata, fasi faalelei loa. Ioe, o le tulaga lena. Tatou faasee laia i le tulaga e pei ona amata mai ai le tatou faapai i le vaega lea. Ia, Vaimauga 3, lena ua ua lalata mai foi le taimi o le faamoemoe. Ioe, o le tou faiga filifiliga. Lea foi matau atu ua maea ona momoli nisi o sui, ia, o tauva mai lalo faamalu o isi Vaega Faaupufai. O le mea moni lava ia, e ua o tatou vaavaai i manuia o le Atua. Ua tuulima mai manuia o le Atua i o tatou lima. Tauala mai le Afioga i le Alii Palemia ma le tatou Kapeneta ma lana Kapeneta, o taitai ia ua filifilia e le Atua. Ua tuuina mai manuia i o tatou lima. Lea foi o le a tatou tapena e atinae o tatou aiga. Atinae, atinae. E ui lava ina upu esea e nisi o taitai le tulaga faapea ua soona faaalu tupe ma mea faapena, i lou lava talitonuga, e ala ona tiga ona e le i ola ai. E ala ona tiga ona e le i mafai ona faia i le taimi a o tulai mai. Mea foi la lena, po o le a lava, ioe, po o le a lava mea lelei uma, folafola atu e le tatou faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi mo le manuia o le atunuu. E ui ina manuia ai ma aiga o i latou nei, ia ae fai mai lava latou e le lelei. Soona faaalu tupe ma ua leai se tupe. Leai se tupe. O le pese lava lea sa pepese ai a o i ai latou. Ae omai le taitaiga a le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le fast lea, le fast maoi lea. Lea, lea ua i ai i le taimi nei. Lea faatoa 6 masina. O le fast moi lava lea. Lea e omai, e le o faalogo atu lava i lea mea o alu alu fai mai ua leai se tupe. A o le leai migoi. A lea leai migoi isi a tatou amio. Mea foi la lea si o tatou atunuu. Ia, a o tatou tilotilo lava i ai. Ah, e tiga lava ona fai atu e le Malo ni mea lelei mo le manuia o le atunuu. Ia, ae faapea mai lava, e a ma ma ma. Ae ana faapea o se fautua lelei, se manu o fautua mai le Malo. E a, Laauli a le Malietoa, e a manaia ae toe faaoso se isi tatou tai 150 i le tatou sisigafua. O le tuaiga agai lea e manaomia e le Afioga i le Palemia ma le tatou faigamalo. Ia mafai ona fautuaina ma talatalanoa atu i ni mea e lelei ai le atunuu. Ioe. Le iloa pe o le taimi e faapea, ia, tatou Malo, o le tou sisigafua muamua lenei. Fai sina meaalofa mo si o tatou atunuu, tatou celebrate ai le sisigafua muamua lenei a le tou faigamalo, aemaise o lau Afioga i le Laauli a le Malietoa. O ai se isi a le faaosofia moegaluaga o le soifuaga ma le mafaufauga ma mafaufauga lelei? Faapea, ui, pe sao ea. Ioe. Pe sao ea. Ia, o le mea lea lea e taumafai atu, tuuina atu manuia. Leai ma se isi na faafetai. Ioe. Leai ma se isi na faafetaia le tatou Malo. Leai ma se isi o le la itu na faafetai mai e tusa ai ma lea meaalofa na fai mo le toe foi o nai fanau i aoga. Ia aua o lea na tulai lava le Sui Taitai foi o le la itu ma faapea, e le i folafola lava se 350. Manaia ia o le tali a le Afioga i le Palemia, o i o le faatofalaiga, fetalai le finagalo, fetuutuunai. Lea. Faapea ai la tu ane i luga, oi faafetai, faafetai o se fesoasoani lelei mo le tatou atunuu i le toe tapenaina o nai alo ma fanau i aoaoga. Ioe, pei la o le tulaga lena. I tulaga e pei ona tatou oo i le mataupu lenei, o faiga faavae e pule lava le Malo. Ma e faafetai i le Faamasinoga, e le i aiaina e le Faamasinoga pe talia ai e le Faamasinoga le talosaga atu a lea foi itu ina ia taofia le tumau le faatinoga o le poloketi aemaise o tupe tuuina mai mo le atinae o itumalo ma aiga Samoa, ae se i fai le iloiloga o lea mataupu. Ia, o lea foi e vaavaai atu ua tuu mai i atunuu mamao le sailiga seleni. Ia, aua o le mea lava lea lea e totoe ai nei le atunuu. O le mea lava lea lea e tusitusi mai ai nei si o tatou atunuu. A foi o le mea lava lea e faaeteete ai i upu e lalafo. Ioe, aua o upu e lalafo e toe tuliloa ai lava. Ioe. Ia, aua o le mea moni lava ia, o upu lava nei na lalafo na ala ai ona, le isi lea mea na ala ai ona liliu le finagalo o le atunuu. Ua lalau le tataa. Ia, lea foi ua vaai atu o la foi ua toe tu mai o. A, lea foi ua toe o e sue tupe. Mea tonu lava lea lea na saunoa i ai sui usufono nei ua savavali ese. A, sue tupe. E le i o atu i totonu o le Vaega Faaupufai e fai ni suegatupe e fai ai mea o ni faamasinoga, na o atu mo le manuia o latou itumalo. Ae la o atu latou sui usufono e faatigaina ai fua ma latou aiga i fafo e sue tupe e fai ai ia mau faamasinoga ma ia mau mea, e le fetaui. Ia te au ou te faamoni ma le faamaoni i saunoaga nei ua saunoa i ai latou nei. E le fetaui. Lea foi e alu atu le sui usufono ia i totonu, e le gata na saili manuia mo le itumalo. Ioe. Ae o lea foi na alu atu le taimi umi, lea foi e fia tautua ai i le atunuu. Ae a o atu ae fai o le mea lea lea e fai sue tupe mo faamasinoga, sue tupe. Ae, ia lona uiga e uma lava le taimi o, e uma lava lenei Paeaiga o fai lava le tulaga i faamasinoga. Mataupu a Falealili Nu.1. Mataupu a Falealili Nu.1. Ia, faafetai i le Faamasinoga, le Faamasino Sili, o ia foi lea na aumaia le faaiuga ina ia soloia ai le nofoa o Falealili Nu.1. Ae faafetai i lona finagalo ina ua toe talosaga atu, ioe, loia a le Afioga ia Toelupe ina ia toe asiasi le faaiuga. Se i toe asia le faaiuga pe le o i ai ni vaega ma le matau foi a loia a Toelupe, e i ai vaega tetele ua oia ai ma aafia ai, ia, ona aiatatau faale-faavae. Ioe, ona aiatatau faale-faavae. Aua o le mea moni lava ia, ia, faafetai o lea ua talia. Ae a o tatou tilotilo nei pe a o tatou toe talatala i le mataupu lenei, na ala ona toe taofi mai le mataupu nei mai le toe ave, mai le toe ave i tua ina ua malilie Toelupe ma Tuiloma ave i tua le la mataupu e pei o isi mataupu na muamua. Na fai le ioega, ioe uma sui auai, sui tagi ma le sui tali, ave i tua ma ave i tua. Ae na ala ona toe toso le mataupu nei ina ua oso faalava, o ina ua intervene le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, le HRPP. O i la, lea na ala ai ona toe toso umi le mataupu lenei ma umi ai fua taualumaga, ona o le fesiligia o le 100,000. Ae aumai le faaiuga, manatua o lea ua i luma o le faamasinoga le tulaga o le tai o le 150 ma moliaga faapea o faiga faatosina. Lea la ua i luma o le faamasinoga le tulaga o le maliega e toe ave i tua, leaga e i ai foi ia, na fai foi faatosina a le isi itu. Ioe. Ae faalava loa ma le 100,000 lea na momoli atu e le HRPP. Na i ai la le talitonuga e aumai le faaiuga e soloia ai le nofoa o Falealili Nu.1, o le a faavae mai le 100,000 lea. O le a faavae mai le 100,000 lea. Ae peitai, e sau le faaiuga, ua toe foi lava i faiga faatosina o le faiga palota. O le fesili, ae faafefea la faiga faatosina a le isi itu po o le itu lea na tagi i le mataupu lea? Le itu lea na faaulua le talosaga. E faafefea lena itu? Ae aumai le faaiuga ua toe sau i i i le mataupu ua malilie e ave i tua. Lea foi la na i ai ai se tulaga foi lea, o le aoga o mataupu nei, ua o tatou manino ai i le faatulagaina o le tuaoi tausi i le va o le faamasinoga ma isi ona lala faale-faamasinoga. Pe i le va ma le Ofisa o le Loia Sili, le va ma loia, ia, ma nisi vaega faapena. Lea la ua aumai le faaiuga lea, e faatumauina pea la le tofi faipule. O le a le faaaogaina le faaiuga lea, seia talia le toe iloiloina po o le toe asia o le faaiuga lea. Lea e faapea mai loia a Toelupe, e i ai aia tatau faale-faavae ua aafia o le susuga a Toelupe i le faaiuga lea. Ioe, i le faaiuga lea. O le a le aiatatau lea tatou te mafaufau i ai? O au e tasi lava le mea lea ou te tilotilo i ai. Mo le faamasinoga amiotonu. O le a le faamasinoga amiotonu? O le faaiuga na faavae mai i ni faamatalaga po o ni molimau tusitusia ae le i vaaia. Manatua lea na finau le loia a Toelupe, Miro Lui. Fai mai, e le o le affidavit le mea lena. Mea lena e tau o le witness statement. Just a statement. Ae fai mai le faamasinoga, e tutusa. Ioe. Fai mai le faamasinoga e tusa. I finauga faaiu ia na fai. Le finau atu le loia a Toelupe, o le written statement la, o le witness statement. Ae fai mai le faamasinoga e tusa. E tusa ma le affidavit. Pei la o i tulaga ia, aemaise o le le appear o le ulugalii e pei ona, ia na le tau o le ulugalii, e leai se isi ua vaai i le ulugalii. Na o le tautau lava o le ulugalii ae leai se isi ua vaai i ai. Ae pei o i tonu lea tatou te tilotilo i ai. O le manaia o le toe fesiligia o le tulaga lea, se i o tatou tilotilo tonu lava po o fea tonu lava le mea o taatia ai le amiotonu. Faapea au ia i lou talitonuga, e faavae mai nei le faaiuga a le Faamasinoga a Falealili i le 100,000 lea. Ona o lea ua manino le Faamasinoga, ua finagalo uma i laua e soloia le mataupu lenei ma toe faaui i tua, ave i tua ua uma ona fai le laua teuteuga. Ioe. Na intervene foi Falealili, le itumalo Falealili numera 1 ma le itumalo Falealili numera 2. Sui o le itumalo. Lea foi sa faalava i i le mea lea. Ae peitai, na teena. Na teena. A o tagata o le itumalo. Tagata o le itumalo. Teena tagata moni o le itumalo. O latou na faia le filiga i le sui. Ae talia le faalava atu a le 100,000 lea na momoli atu e le itu lea. Na pau lava si ou, aua o lea ua aumai le faaiuga a le Faamasinoga, o le a taofia lana faaiuga lea i le soloia o le nofoa mo Falealili numera 1 seia talia taualumaga o le mataupu lea. Ae i lou lava talitonuga ma lau vaavaai, e i ai lava si mea foi lea e popole ai lou taofi. Ina ua filifili mai e le Faamasino Sili ia le faamasino mai fafo e sau e seei, tulou lava le faamasinoga a le atunuu, tulou le Afioga i le Faamasino Sili ma le tatou faamasinoga. O le tulaga lea e fai atu ai se faamatalaga, o lea ua filia e le Faamasino Sili ia le faamasino mai fafo e sau e seei i le mataupu lea. Se i ou tilotilo atu i le suafa o le faamasino. O le susuga ia Harrison, Justice Harrison mai Niu Sila. Lea foi la na toe talosaga i ai ia loia a Toelupe. Faamolemole, ae pe a aumai ma nisi faamasino e seei i le saofaiga o faamasino o le mataupu lenei. Tatou o lava e tulituli le mea moni. A tatou o la e saili le mea moni, e tatau lava ona aumai ni faamasino se toatolu mai fafo e seei i le mataupu lenei, ona e le mafai ona toe tagofia e le Faamasino Sili ona o ia e ana le faaiuga. Ioe. Ia ae pei o le tulaga lea e pei ona toe talosaga ai loia a Toelupe, o le faamasino lea faapea ona filia, lea ua toe talosaga ai ma le afioga i le sui usufono o Falealili Nu.1, tatau ona aumai ma nisi faamasino e seei i le iloiloga o le mataupu lenei. Ia, e le i faatulaga mai po o afea le aso, ae e i ai lou talitonuga, e tatau ona saili le mea moni o le mataupu lenei, ina ia aua ne i toe tulai mai sea mataupu faapea i le lumanai. Tatou te le o manaomia, tatou te le i manaomia ni mataupu faapea e toe tulai mai le lumanai. Ae o le isi foi tulaga, ia, e tatau lava ona faia le amiotonu, tatau lava ona faia le amiotonu sailiga o lenei mataupu. Lona uiga, o le sui mo Falealili numera 1, o le sui mo Falealili numera 1, ia, o le o le sui mo Falealili numera 1 ua faatumauina lona nofoa, aua o lea ua faamavae mai le afioga ia Toelupe Poumulinuku Onesemo mai lona tofiga Sui Palemia, ia, ma lona tofiga o ia o le Minisita o le Kapeneta. Ia, ae lea la ua faapea mai le Faamasinoga, o le a le o le a le faaaogaina lana faaiuga lea, a lea ua toe taofi le faaaogaina o lana faaiuga lea le soloia o le nofoa seia talia ia le iloiloga e pei ona toe talosaga ai e toe iloilo le mataupu lenei. Ia, o se tulaga lelei. Lona uiga Falealili Nu.1, ia, tatalo pea i le Atua, aemaise si o tatou atunuu, lagolago uma o le tatou Vaega Faaupufai, ia tatou tatalo i le Atua, ia aumai lava lona filemu, ia aumai lava le mea moni ina ia nofo silafia ai le atunuu. Vaai, vaai, ke loa lau tala i ia mea o tagi o faiga palota, maumau le taimi. Se e ala ona migoi le sui e alu e fai lana tagi i mea nei o palota. Ia, ae i lou lava talitonuga, e toe maea ifo lava i le soalaupulega ma le va lelei ma le itumalo. Ae o le maumauga o le taimi, alu ai fua le taimi i ia mea. Ua tatau foi ona fai se Tulafono aua ne i toe faia ni ia mea o ni tagi o ni palota. Manaia ia o itumalo ia e malo mai loa le sui tasi ai loa i ina. Ioe. Ia, ae pei o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu. Tulaga i a tatou sailiga mo le faaaogaina o fualaau faasaina, drug test, lea e pei ona ave ai se lui a le Afioga i le Taitai, le Afioga i le Taitai o le Malo, le Afioga i le Palemia, ia, i le Taitai o le Itu Agai, ia, ma sui usufono uma foi o le la Itu, aemaise le Taitai o le Itu Agai ma le Failautusi, ina o ifo e fai a la test, fai test. Se le o se taaloga foi lele faapea a ma ma, ae o le uiga o lau tala, faafetai i le faatulagaga o lea ua amatamea Taitai o le Malo, aua o lau tala moni lava, e le faapea a avea oe ma faipule ona e le tago ai lea i mea ia. Ioe. E le faapea a avea oe ma auauna a le Atua ona e le tago ai lea i mea ia. Ioe. Ae ua tatau ona fai tulaga i test. Ma e a amatamea taitai o le atunuu, o i e atili mausali ai. O ai taitai o le atunuu? A tatou talanoa i taitai o le atunuu, o tatou filifilia, tatou te tilotilo o sui usufono uma o le Palemene, o i latou ia na filifilia e itumalo e taitaia ma o e fai tonu o le atunuu. A tatou talanoa la i mea tau taitai o le atunuu, e tatau ona amatamea i le tulaga faiga o sailiga mo le faaaogaina o fualaau faasaina. O i foi e atili ai ona mausali ia le tulaga e pei ona i ai. Ia, le tulaga lea o le o le tatou savaliga e pei ona taulamua ai le Matagaluega o Malu o le Malo, o le tatou tetee atu i fualaau faasaina. O lona uiga, tatau ona fai, tatau ona fai. Se i vagana la le tagata o la e na te faia le mea lea, la e tagofia le mea lea, ona maua loa lea o le ituaiga mea lena. Pe ua palaai, pe ua musu e fai. A o le a mea o le a musu ai? A o le a mea o le a musu ai? Afai lava o oe o se tagata pito sili ona faamaoni o lau ai lea, o lau, o lau, o lau goal lea e te tulitulia o le faamaoni. E atoa lou faamaoni pe a e alu e fai lau drug test. Ae le mafai ona atoa lou faamaoni pe afai e te olaola ai lava i lea ituaiga olaga faapea o le fai atu lava o le faamaite e solasola. Ioe. Aua e tatau foi la i le Malo ona faatulaga se tulaga foi lea mataitu ai i latou lea ua amata ona faamavae, lea ua amata ona o ese ma galuega. Aua e i ai le talitonuga, e o ese nei, le iloa po o le 3 masina, 4 masina, 6 masina i le lumanai, ae vaai atu ua toe in mai le isi Matagaluega. Ae talosia ae oo i ai le faatofalaiga a le Afioga i le Palemia ma le tatou Faigamalo. O e lea ua e faamavae nei, faamau i lalo lou igoa. O le a lava se galuega a le Malo e te oso ane ai, a, e te oso ane la, e te agai lava e fai lau drug test. Ioe, e taua. Ia te au o le matuai taua lava. Momoli ai lava le faamalo ma le faafetai foi i le Afioga i le Komesina, Leiataua Samuelu Afamasaga, Komesina le tumau mo le tatou Matagaluega. Ia o ia lava o le Komesina ua ia faaauauina ia tiute tauave o malosiaga uma o le Komesina, la ua i ai i luga o ona tauau ma lana taitaiga ma le Pulega ma le Matagaluega ona o le tulaga i a tatou osofaiga ma mea faapena. Ua tele lava le suiga, moni lava lau tala lea e fai atu, Ou te le fai atu a mea ua uma tulaga i fualaau faasaina. Ae ou te fai atu, i lau matau, ua tele lava le suiga. Viia le Atua, ua matuai tele, tele lava le suiga. Ioe, ua tele lava le suiga pe a fua i le taimi faapenei, i le tausaga na tea nei, ma le taimi lenei. Ia, fai lava lau tala le leva o le po. Pei lava o le leva o le po e fai ai tafikifikiga a tama ia tagofia le mea lea. Fai o le lē mafaufau o laau o taavale, o mafa o taavale, o uila afi. Ae a le taimi lenei? Ae. Faatoa tate'i lava ina ua tatagi le le foi le, ina ua tatagi le le faakiga taliga a le moa i ota taliga. Faatoa tate'i lava ina ua vivini moa. Mea lea faafetai ai, tele le suiga. Faafetai i le Afioga i le Palemia, o ia foi o le Minisita o le Matagaluega o Malu o le Malo. Ioe. Faafetai i le faatulagaina o lea vaega. Faafetai foi i le Afioga i le Minisita Lagolago ia Vui Sione. Faafetai lava i le tulaga e pei ona i ai. Ia, na i ai si au tamai mo se tala fiafia mo si o tatou atunuu aemaise o tatou aulagolago. Ia, ou te le i fesootai ia i le tofa lavea po o le tofa lio faataumalama, ae na maua si au tamai faamatalaga mai ia i nai au uo foi lava o lo o latou iloa tala ma mea faapena. Faapea o le vaiaso lea e amata taeao, se aso o le vaiaso lea e amata taeao, o le a oo ai le tofa lio faataumalama i se la feiloaiga ma le afioga ia Leiataua Samuelu Afamasaga, ia, e toe faatalanoa le tulaga, ia, po o afea, po o le a foi le taimi e toe foi atu ai i totonu o le Matagaluega. Ioe, lea ua aumai le iuga a le Faamasinoga, e mama lea tamalii. Ioe. A tatou tilotilo i le Faamasinoga, o le Faamasinoga lea. O le a se faaiuga na fai e le Tribunal a Leoleo, e kilia e le Faamasinoga lea. E kilia e le Faamasinoga lea. A faapea na fai mai le Tribunal, faamaonia ni soligatulafono, ni suesuega na fai e Lio, a lea ua kilia e le Faamasinoga lea na fai nei. Le iuga lea na aumai, ua kilia ai le Tribunal. Ma o le Tribunal ia, o le mea faalotoifale. A na faapea la e ese le Tribunal, ese le mataupu na lote i luma o le Faamasinoga, e faaono feteenai. Ae peitai, o le mataupu lava lea na na faamuta ai le avanoa faigaluega o le Tofa Lio i le Matagaluega o Malu o le Malo, ina ua aumai le faaiuga o lana Tribunal po o lana Faamasinoga Faalelotoifale Faaleoleo ua faamuta lana auaunaga. E aumai la le faaiuga lena, lea ua kilia e le faaiuga lea na fai nei i le, i le Faamasinoga lea sailiga o le amiotonu. E mama. Ia, ua lagona foi le agaga fiafia ina ua maua foi se tala mai nisi o uo. Ia, ua faapea mai o le vaiaso lenei o le a feiloai atu ai le afioga ia, ia po o le Tofa Lio, ia, faataumalama i le afioga i le Alii Komesina o le Matagaluega o Malu o le Malo, ia, fai se la tala, ioe, pei o ala o mea e pei ona masani ai, ioe, ia, aua o le mea moni lava ia, ia ua tapena foi le Matagaluega e toe faafoi atu lea tamalii, ioe, i totonu o le Matagaluega, i totonu o le Matagaluega, toe faaauau lana tautua ma ona tiute. Ia, faatoa ou pipii ia ia Lio ina ua fiki mai lana mea foi lena o le backpack. Ioe, ou fai atu, Lio, alofa maia. Ioe. Ae ua oka. Ia, ua le totogi. O le totogi o le inspector. Ka fio ola e. Fiki mai lava le backpack sau a, oi ka fio ola. Ia, leaga o lea e i ai le taavale a le tamalii. Lea e i ai lana ia Land Cruiser. Ae o le uiga o lau tala, tele lava se tulaga lelei mo le, mo le agai i luma. Ma o le aoga foi o lea mataupu e tagai ai le Matagaluega ma lana pulega ma nisi pulega, nisi taitai o le lumanai i le Matagaluega o Malu o le Malo. Ia aua ne i toe i ai se tulaga toe faaonotulai mai nei mea. Aua ne i toe faatulaia maia nei ituaiga mea faapea. Ia, i le tulaga e pei ona i ai. Ioe, tele mafatiaga nai lea tamalii, e le gata o le tausiga o si ana fanau, ioe, le tausiga masani o aoga, tausiga o le aiga i aso faifaipea. Momoli foi le faamalo i le faletua. Ioe, momoli foi le faamalo i si ona faletua ia Pulou, ia, ona o le tulaga i le faaauauina o le tausiga o le aiga. Ma e pei na pau atoa e se le afa o le budget ina ua faaleaogaina le galuega a le Tofa Lio. Ia, a o le uiga o le faamatalaga, o se tulaga lelei le toe foi i totonu o le Matagaluega. Se mea inā lelei o le onosai. Ioe, se mea inā lelei o le onosai ma le faapalepale, faamoemoe mea uma i le Atua. Ia, lea ua tali mai. Ia, ma e faafetai foi i le tulaga pei ona nofonofo ai featofai solo i i ma o. A o le aualii la lea pei latou te le taliaina le faamasinoga, omai i Samoa. Omai i Samoa. Solo ke fai atu le valo o le gutu a le isi ulupo'o le le alii lea o Angelu. Ke fai atu le maso, o le fesili. E, so i ke fia poko. So ia e ke fia poko. Ua pei alii lau talanoa alii. A faasese atu lava alii e le vale oe alii ma e valea atu ai lava. Alu atu lava le talanoaga a le mea ma'i gale ma e faavalevalea ai atu ai lava ma oe ia. A ua le fetalai lou oe manatu ma lou finagalo. E ke mafaufau o lea e fai ma e sau e asi mai ou aiga i Samoa nei. O le mea pito sili lena na faanoanoa i ai. So le pei alii o le talanoa alii a le tagata alii na aoga i se Tulafono alii. Leai, po o le a lou tomai na i ai, e te le i aoga i se Tulafono. E ese lava lou tomai faamaketi ma tulaga i au pisinisi, ese le tomai o le tagata la e na aoga i le Tulafono. Ioe. O le mea foi la lea e te faitioina ai le faaiuga a Talasa, le tamaitai faamasino ia Talasa Saaga, ma le aumamai gale. Na faavae le faaiuga a le tamaitai faamasino faale-tulafono, o le upu lea. A o le lua manatu ma outou uma ia e tautatala i le mea lea, ma le talia le faaiuga lea, o le lui lea ua avatu. A tou le talia le faamasinoga, aua le kiki kākā. Aua le kiki kākā. Sau e totogi se tupe e toe faaulu le apili, pe a faapea e te sootaga i le mataupu lea. Ioe. Ia, viia le Atua, maua le tala fiafia. Lea ou te le i fesootai ia Lio i le tulaga lea, ia ae o le tala fiafia lena ua maua. Ou te iloa lava o le vaiaso lenei e toe foi ai le tofa Lio, ia, feiloai ma si ana Matagaluega. Ia, o le tuualalo i se tatou Matagaluega o Malu o le Malo, ia, vaai, lafoai mea o le tuanai e alu atu ma le tuanai. Ioe, ae le o le toe foi atu foi o lea tamalii i totonu ae toe fafau se isi mea. Ia, o se isi la mea fafau, ia, sorry Asitonati, e galo ai le malamalama o le tagata. Ioe. Ia, tatou talanoaga lena i lenei taimi o le afiafi ma si o tatou atunuu. Momoli lava le agaga faafetai, ia, i le tulaga foi i le tou faaavanoa o tou taimi taua tatou talatalanoa ai. Ia, faafetai o lea ua uma sia tatou talanoa i mea lelei ia, ia, ia i le matou pito. Leai ma se gamu. E leai ma se gamu. Ona o le a? E momoli lau faamalo ma lau faafetai a o maua ai le avanoa, e momoli i si o matou nuu nei i Faleula. Ioe. E momoli ai lava le faamalo ma le faafetai i le pulega, ia, alii ma faipule i le tulaga vaai o matou asiasiga ia e fai, e tai 2 masina, tai 3 masina ma fai. Ioe, o le taua e le gata o si o matou Ekalesia Faleula 2, ae o asiasiga a le nuu, asiasiga a tinā, o au, o le matuai ou lalago ai i mea faapea. A lea? A lea lea na tou vaavaai mai la le ola atu, uae, o le asiasiga, asiasiga po o toto ni meaai i autafa o lou fale. O le asiasiga po o mama i autafa o le tou fale. Lea e momoli ai lava i le faamaite foi, ia, alii ma faipule. Ae le gata i lea, o le taitai epikopo o si o matou ekalesia, le susuga ia Sio Silva, mo le maua le suafa matai o si a matou epikopo, ia ma le pulega, i le faamaite i mea lelei. I le faamaite i mea lelei. Lea la ua tatou vaai mai, e leai lava ma sa tatou polokalame o ou fai atu ma alu ni au puapuaga gamu. Leai ma se gamu. Ioe, mama atoa autafa o le fale, ma o se tulaga lelei. Tatou tapenapena. Se pe leai ni laau manogi ma ni laau, ni laau felagolagoai i luma o lou fale, ae a vaoa lou fanua i fai, talo, taamu, o ufi, o se tulaga lelei. Ma o le mea foi lena ua o ai gamu o momoe i lalo o talo, le fia omai ia te au. La le ua uma ua tofu lava le gamu ma le faamalu i lalo o talo. La le tau fao ane mo mea o double bed a gamu i lalo o taamu ma fai. Ua leai lava ma se gamu e fia sau ona o le a? Fai atu, toe fai tou meaaoga ma o e taooto. Ua amata le vaituuaga o lenei lua, lenei foi kuata i aoga uma i Samoa, 2 vaiaso. Ia, ma i ai le talitonuga o le a maua se fesoasoani a nai alo ma fanau i nai matua. Matua, na ona faailoa faapea, e leai ni aoga e faia i totonu o le 2 vaiaso lenei o le tuuaga. Lea ua faailoa mai e le tatou Matagaluega o Aoga. Ne i mea ane foi ua nofonofo lava le tamaitiiti po o le teineitiiti te i lava talanoa talanoa ma latou uo i luga o upega tafailagi te i lava ua fai mai, Mama, papa, se i ou alu leaga o la e fai le matou aoga. Leai. Outou le fanau, se soia ia. Soia ia tou te faapena. O le a fai matou omai tou te tafafao ae le faaaoga lenei 2 vaiaso. Faaaoga lenei 2 vaiaso e fesoasoani i nai matua, atinaeina o le aiga. Faaaoga lenei taimi lelei e fesoasoani i nai matua aua nisi o feau e fai i le fale. Soia ia le fia omai e tafafao solo le taulaga ma le tupu mo le faitoalua ifo o laiti. Tulaga lena. Manuia tele le aso malolo o le aso a taeao. Ia, outou foi o le a usu i galuega, ia ta fia faigaluega a taeao. Ua umi foi ia malologa. Umi lea o malologa nei, sau loa totogi e le lava. Ioe. Aua o le mea lea lea ua i ai. Seiloga e atoa lau 40 itula faigaluega, o ou itula e ova atu, mea na e tau o le OT, overtime. A. Lona uiga, e tatau ona atoa lata 40 itula faigaluega i le vaiaso. A ova ai la sata 5 itula, 45 fai, ia, na la ua maua lata OT, overtime, e 5 itula. A, ia, ae pei o le tulaga lena. Faafetai tele i si o tatou atunuu na mafuta mai i lenei afiafi. Agalelei le Atua i faiga malologa. Faafetai foi i feau tusitusia o faamanuiaga o le Eseta. Manuia tele le aso soifua, ia, o si ou uso matua, ia po o le tama matua ia Tuivasa Elvis Moli. Ioe, manuia tele le 106 o ou tausaga, ia, i lenei foi tausaga, viia le Atua, vaavaai atu ua toe foi le malosi. Ia, faamanuia foi le Atua i fuafuaga uma a si o tatou atunuu. Aua foi ne i mafaufau e o e fai ni inugapia taeao le aso malolo. E! Inuinu atu gapia uma atu le aso maliu ae toe aafia atu se isi. Ioe, uma atu le aso maliu ae toe aafia atu se isi. Ia, o le tulaga lena. Tatou feiloai foi taeao i se taimi, i tatou talanoaga masani. Ae mo lenei taimi, faafetai tele i le afioga ia Sala Lupe Matasila Vaa ma le tatou moatoga, ia ma le faletua foi ia Leala Tagomoa Misa Sufali, le tatou kamupani o le moatoga, le lagolagosua i le tatou polokalame Kota ma le Faleoo. Faafetai i nai a tatou kamupani foi o lo o lagolago mai, ia, aua lava le tulaga i le tatou polokalame. Momoli atu foi le faamalo ma le faafetai i si o tatou atunuu i lenei afiafi, ia ae mo le taimi nei, faasoifua ia.